Akari nteere cia Nyambene ni baamukirite ndiunga ya Gachagua na njuri yawe na njira mwanya mwanya, aria bamwe, sorry, bamugwete mbaru ni kumbura na aria thirikari iri na maitia, amwe na buu kuri baria batimukenerete, bakiuga batona uguni bwa Gachagua kana kinya bwa Mithika Linturi kagita karia bairi baba bari ndene ya thirikari, bakiuga bariorota thirikari kuriia uria baritirwe itine. Duncan Mwathi ari na nteto iji nkuruki. Mutongeri wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua na atongoria bangi aregani na thirikari ibaruthite ndiunga ya gisiasa ntere cia Igembe na kwenderea kuthumbia thirikari. Ndiunga iria yucitwe na njira mwanya mwanya ni akari, aria bamwe baugite ibakugwata mbaru rutere ruru ruregani na thirikari nontu ibagucanura mwananchi mauthuku maria thirikari ikwendithiria. Kwa ndiunga ya Gachagua ni kwithirwa muno itutethacia muno, riria akomba kwiya akomba kuthiurunka na uu. Aturutana mantu jamaingi muno jaria thirikari itukaitie, na uria tuumbite kwinyilika turi akari ba Igembe North. Na ndiunga eke ni njega muno, niwe wijaa akari siri cia thirikari, tukamenya bwa thirikari yethetie atia ithite. Nkuruki bathumbitie abunge na atongoria baria bakugwata thirikari nontu batithetagira mwananchi, bathetagira nda ciao kana kiu kiao, na gutiri maendeleo bonete ntere cia Igembe. Batu ng'ombe cietu ciathirire, kwetu nturene tu, Amwathi na Athu, Ntwambui na Ntunene, uti muntu uti ng'ombe. Lakini ng'ombe ya ng'ombe 1000 igatengerwa itonga na acore bau ibo baku bagateja kampeni. Na miretu thirikari ya Ruto nathanirie Nduale na family yake uu Ruto. Na mwanka thaa ii batu miretu yaere rubia, miraa iria twatumaa Somalia niyo itumaa twona mbeca. Nitwegire kumenya sababu nimbi. Ni Ruto muinyite kenda atatethia antu ba Mount Kenya. Kuu inya we mbuci eku agakwithwa na thile na uwe, na akubangirite buthuku, atireka utethia antu benu. Kagitanio gaku nabo baria bakugwata mbaru thirikari baugite ndiunga ino itiri na kiguni nontu Gachagua na Mithika Linturi ibari thirikari na gutiri maendeleo bareta ntere ino cia Igembe. Gachagua riria ari thirikari na batu utibio twona. Riria Linturi ari thirikari na inya ae CS wa agriculture utibio twona. Nontu akweberia thirikari na thairi ajite kufuruga thirikari. Batu Meru twi sawasawa. Linturi ni kelele akuringa utheri, biria tutierite bia maana kuno ikibao tu watu ikibao kia Linturi. Bakirikiria baugite bakagwata mbaru rais wa nthiguru na munini wake Professor Kithure Kindiki hamwe na atongoria ba Meru nontu ibakona maendeleo. Ni ngwa ndi munkuyi nontu mbeca ira ndiunga ya president ariungite arira ari Bureruri, na atwindire milioni 2, na thaa ii tuciwete cii mbankine. Kwogu indi turiuga batwi tu support thirikari kuuma iguru mwanka nthi, turiuga two term. Ndiunga iji na opposition ni iji na DCP irakinya kuri na batwi uti faida tukwona, lakini kuuga one term na kwinyangia into bietu na kujuice mijuice kinya ana babaithi. Na twi sawa, na twi nyuma ya thirikari, tusupportete Mutuma Ntwethingia, tusupportete William Ruto na mwanetu Kithure Kindiki. Nkiripotera Weru TV kuuma ntere cia Igembe, mbitagwa Duncan.